Hai channel mayam aigi YouTube channel lebiriba channel mayam purangpo mongol natana welcome tawjari channel mayam ngasi su anoba blog umpu dun lakjage aina kujak chu blog asi katsar Balarpur Rabok haiba phamduga luhong bane ado aigi channel sibu yengbiriba miyeng tabiriba support tawbiriba channel mayam like share subscribe tawbiu ado ai horen mathang sum mayamda miyeng tahanjake aimanasi anova snausin jabinu targasu support tawbiu ngasi lakatu borasi katsar Balarpur Trail Crossing manakini ai ji phone tawmage luhong pham jawraga mu miyamda miyeng tahanjage sina mayam luhong pham jawre aina hajaki ba kasar Rabok do ahalaman di sum do ahalaman imai bendi ora mabok mamai boiba haiba tare sini ahalaman siga long tungare inda brahmon singsu aiga kitumpu madagadi lalang ise chapa ujaba jokopalni ada phamise siramyam sonasu nakalumdasu ahalaman mayama ainari ando horen mathang ai sum jenganjarake asegi jumbu sigi siba mandir laisang macha masu leirami jangna pungsi he si mandi sisu yamna ngong ta he laisang macha sisu ado masini manduli sisu jum phajai nimji yengbada sum changkholi jiki oina di imai bense chang amadi sum babok mamai koire ado hore mathang sum ai mayamda ai ming tahanjage haji koi laise boringa dandi ise se balak ten phone toro kisina ise jawraga de ing na leirame ado hore sum jengsi sinom mayam haji ko change Jemba yang si haji boti kabog jemba ne kasada di luhong base luhong baga haji bo kapulle hana thaina mamanga jadi haji bo tongalami haji matam sigi matung ina sum haji bo ka luhong baga sum pulle
Hajibomdi kabok purakpane son ahal laman mayam jelle somdasu ahal magal mayam ma leye yang tile ngasi luang mase moy kabok ase chahum hena chongwa puri haen mai hae mayam masina ko gi hajibom jen balora pa ko bor gi mapa saba amasung mama saba sorry kainagi mapa saba makogi warol haitare masi lomonu midasi wang pakumse hangnei kasalum damsida adugi warol chiri taba phangdre mandop mayaida leithamne ko amase brahmona hangne Mayam bor change amdang yeminarasi naw mayam ase bor amam sigale de ko bor amam sigale de sonda bor mapa thamni bor thole sonda mayama bor mama sabi de puram bacham ni bor change bor se kasar palai bogni mayam jengu bor se pajablaina ega jare lengkam biro mayam dan hamna ba haure sino mayam dan hamna haure chao mai hin radhan wa tien yen mama ke pien nai Radha Shamsi
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯞꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ